400 kilos oreko la gorda che ha ojuruyy la motobot che ha heka che osẽ jema fero guaka che tengo 90 kilos amigo he'i chéve vos no tenés 90 kilos amiga che vos tenés 900 kilos por ahí che hace cuánto que no te pesás más y no sé amigo he'i chéve ha upéi he'i chéve dedicate otra cosa nde pele che ha'e ikyra ha ipochy jey che ha'e hola pele che José Bora Bora jey ha ofalta jalikuapa tave che nde rako reguãimi rako guasu che okapútama kyráicha ha ojerure jey la motobot che ha'e porã ochoe hasta 85 kilo aguanta mi moto está bien, sí está bien he'i che ha heka chue osẽ jema fero vaka che llevámena mi hijo he'i che 8000 nomás ya tengo y tarde es he'i che acepta araha chue che ha upéi rog̃uahẽ la idestino opaga che 6000 de 500i ha upéi 2000 de 50i che ah la caracha che pe 50i ni súper no jagarravéi che qué caracha legalmente. 300 kilos oreko la gorda che ha 85 kilos nomás tengo amigos he'i ha heka chue osẽ fero vaka che okapútama kyráicha ha ojerure jey la motobot che Amiga, vos no tenés 85 kilos ha'e chupe, estúpido, mal educado he'i jey che ha'e ikyra ha ipochy jey che Osorótama kyráicha, ha ofalta ñambopara bala che mba'épe ndapehói peguata por lo menos peẽ inútil peikóva che ha la caracha legalmente che. Nde rakóre arma che ayer me tocó un topureca che me fui le busqué al tipo y después llegué y le dije Sebastián, sí yo soy he'i nde rakóre cuál puretete ha'e che che upéi no íbamos así ojepega che rehe che ndaikuaavéima oĩ si activo o pasivo pa che que puta mete che viteka'o che ha upéi ha'e che te puedes ir más hacia atrás amigo porque yo ya me estoy sentando en el tanque ha'e che ay sí disculpame he'i que puta moõi osẽmba ã caracha che ofalta ñambopara bala ñajunta umi gordo ndive ñambopara bala che ha upéi rog̃uahẽ la idestino areporta chupe kape amoĩ chupe comportamiento grosero ha upéi ha'e volve el pasajero tuvo un comportamiento grosero su parte íntima pegada mía a propósito pe amóa pe amóa ha obloqueáta chupe por 2 años. Nde rakóre che me tocó ya traer otro gordo o sea 2 metros oreko la tipo 200 kilos oreko o sea osorótama kyráicha ha ojerure jey la motobot che no amigo no te voy a poder llevar ha'e chupe mi moto no va a aguantar he'i che raháta pena che rahamo'ãi che raha he'i oreko jey teĩ la tita'i ipópe che oka'u jey che ã caracha che no amigo no te voy a llevar ha'e chupe te voy a demandar por discriminación mi papá es policía he'i mba'évio che la policía haguére che odemandáta chupe he'i un gordo pidió motobot ha'éta chupe que puta ã caracha legalmente. Nde rakóre kape che me mordió un perro, o sea, me fui caminando a comprar galletas a la despensa, o sea, y me saltó un perro tipo lobo, o sea, me che costilla, o sea, suerte que le prendí uno y me soltó otra vez, o sea, y me fui y le reclamé al tipo, o sea, hacete cargo, o sea, ambos parata bala la de Yaguave, le dije, ¿qué me está amenazando? Pues te voy a denunciar, hey. Y Yagua mete che costilla, hoja, ese denuncia yeýta, o sea, ha'e jey ipochy, o sea, y lo copao, ah, o sea, y le pedí un 300.000 para ponerme antitetánico, antirrábico, y me dio un 100.000. 100.000 es un universo donde voy, ah, o sea, qué puta caracha legalmente ya. No hice nada, yo hice mi trabajo, nomás me fui, le busqué y después salió Fero gordo y le pregunté cuántos kilos tenía y me dijo 130 por ahí. Y yo le dije, por motivo de seguridad no te voy a poder llevar, amigo, ja, ja, el tipo ipochy, pe. Era un gordo, ja. Ho'atã la gordo cuera, o sea, estos 2 días me tocó como 80 gordos, o sea, jakuéra ko kaputa makyráicha, ha ojerure jey la motobolsa. Che ko aguanta la ikyra imolde vai la kuñakuéra umíva hyeguasúva, pero arriero imolde vaíva por inútilntema che mba'épe ndohói otrota plaza mba'e, o sea, ofalta ñambopara bala, o sea, ha'éma onde cabeza, ahejáta sin población Paraguay amanecía, o sea. 850 kilos oreko la gorda, o sea, exquisito el ingeniero he'i. Aha aheka chupe osẽ jema fero vaka, o sea, no te voy a poder llevar la amiga ha'e chupe, exquisito el ingeniero he'i. Ha'e ikyra ha ipochy jey chira, orekorõguáicha 70 kilos mba'e, o sea, mba'e la ocalcula ã gorda, o sea, okapútama kyráicha ha ojerure jey la motobol chira. Odio los gordos kape, a cada gordo que vea le asesinar, loco. Nde rakóre chira, 290 kilos oreko la tipo, o sea, ha'e porã ochoe, hola amigo, hasta 85 kilos aguanta mi moto, ha'e chupe. Sí señor, 90 kilos tengo, he'i. Aha aheka chupe fero gordo caracha jey mosẽ, o sea, ka'úre jey, o sea, ha ojerure jey la motobolsa, ho'atã. hatã la gordo che ha'e ikyra ha oguata jey che ra. Mba'épe onohói nutricionista mba'e oconsulta che ikyra, isogue ha ika'u jey che ha ofalta ñamoĩ en fila ñambokóre kape che che kuerái la gordo kara che peteĩ mba'épe la autogol che me salió un viaje y me fui junto al tipo y salió feroz gordo y a raíz le dije al tipo, amigo, ¿cómo te vas a pedir motobol? Motobol ko para la gente que pesa 70, 80 kilos nomás ha'e chupe. Ha he'i che la tipo, mba'épe nderaha'éintema che espíritu he'i, nderaskóre che ha'e ikyra ha hu'ãta jey che que puta umívape ndorekói voi la espejo, la balanza hógape che che kuerái la gordo che que nderaskóre kape hoy no pegó nada che me tocó como 10 gordo por ahí che gordo kara che jeyma che tuve que pasar de largo y cancelar el viaje y le pongo a vos el pasajero no es apto para viajar en motobol por motivo de seguridad. Okapútama okyrái che ha ojerure jey la motobol che 7000, 20000, 18000, 11000 la viajekuéra che hasóva. Nderaskóre kape che me tocó entre una gorda che me fui le busqué y salió feroz gorda che no te voy a poder llevar por motivo de seguridad ha'e chupe para qué pe comprar una moto chatarra he'i. Ha'e ikyra ha ipochy jey che ra okapútama kyrái che ha ojerure jey la motobol che 20000 jey la viaje hasó arma che. Mba'e he'i kóva oĩma mocachino tu cuenta se te va a bloquear también. Itavyrai kóva mba'e mocachino pio. 15 años ojerogaina babulaque, ah, o sea, hopypaitéma la Windows 7 che okopia Java, okopia Marvel, okopia che yvyra akã entero okopia che ofalta jaipiro garrote ah babulaque che. Pobre kape che, che kuerái la kyracho che ra. Me persiguen los kyrachos kape che. Ayer me tocó ya uno. En TikTok me eliminó mi audio porque los kyrachos se ofendieron. Ñandeko en vez de irse a caminar mba'e en la plaza kape ha'ekuéra ohecha TikTok. Ah, la caracha legalmente ya. Ayer me tocó ya otro. Me fui donde el tipo y le dije no te voy a poder llevar amigo por motivo de seguridad. ¿Para qué pe comprar una moto full? Le dije la tipo. Ha'e ni bicicleta no le dice. Ah, la babulaque legalmente ya. Qué puta, o sea, te hace perder el tiempo, combustible. Yo no sé cómo esa gente no piensa, o sea, por 7200 vuelas a llevar a una persona que tiene 200 kilos, o sea. ¿Por qué menos piden esos autos o tractor bus, o sea? Todo algo para la gente que pesa 80 kilos más.